Bawa kamari anu tu, eh. Oh, aduh. Kantong ajaib tu. Bawa kamari. Ko kantong. Ah, yo kosong? Yo. Ah, tagak sabanta, iko ilang talua. Tagak sabanta. Iko bisa maambiak talua urang ko, caliak yo. Iko bisa maambiak talua urang ko, caliak. Siko tagak. Geser situ, eh. Ambiak taluanyo baliak. Nangoan muncuang, ha. Ah, dulu ah. Ulang baliak, kaki kangkangan. Kalua liak, Mak. Lah masuak di muncuang, kalua liak. Lah. aia susu. Tagak siko. Siko ado kek apak. Caliak yo. Jan manggigia lah, ndak baa doh. Kan lah apak tutuik tu, ha. Yo, kan lah apak tutuik tu. Jan manggigia lah. Yo. Pacik, ko aia. Ado susu nampak situ? Ndak ado doh, yo. Susu lo baraia. Ndak ado baraia doh, yo. Ha, dek apak mandapek makhluk bantuak ko, pandai apak mambuek aia susu. Baa caronyo? Laki-laki ndak ado punyo susu doh, tapi bisa kalua aia susunyo beko mah. Eh, ndak picayo doh. Caliaklah, ndak baa, ndak mati. Iyo, tanang sajolah, susu apak lai ko, ah. Pacik sabanta iyo tu. Namo sia? Acil. Sia? Acil. Aje. Aje, jan galisah, tanang-tanang. Nah, siko dakek apak. Santai sajo yo. Jan galisah ndak, santai sajo. Aje, pacik aianyo. Lah Aje pacik aianyo, nah, apak buekan aia susu untuak makhluk yang apak baok tu. Dih, tunggu sabanta. Permisi, izinkan lagunyo, kamera ka situ sajo, tidak siko sajo. Mari, caliak yo. Sia nan manonton pado malam ari ko, masuak baiko dalam channel YouTube. Nah, kamera ka sabaliak, sabaliak. Nah, bisuak caliak. Nan si Anton, nan si Ucok, nan si Dai, nan si Bai, nan si Sai, masuak dalam tu mah. Nan si Upiak, nah, masuak dalam tu mah, yo. Nah, bisuak kalua di YouTube. Namo YouTube-nyo RPM Channel Pusako Minang. Ya. Nah, mari, permisi. Nah, pacik, yo. RPM Channel Pusako Minang. Ah, bisuak nampak si Sai, si Bai, si Dai, si Jai, ya, masuak situ tu. Yo, kamera sabaliak, Putri, supayo nampak masuak di YouTube. Kalau masuak di YouTube tu, urang Amerika mancaliak lah. Yo ndak, ndak urang awak sajo mancaliak doh. Urang lua nagari mancaliak lah. Nah, pacik yo. Sia namo? Jin. Si Ajin. Ha, si Dai lah masuak, si Dai. Si Dai lah. Si Sai, si Bai. Lah, si Kai. Lah masuak. Aku si Ajin. Ha, si Ajin lah masuak lah. Lah. Lah masuak di channel YouTube. Nah, mari kito caliak sabanta. Lai baraia, Jin. Eh, sia namo tadi? Si Ajil. Ajil, siko Ajil. Dakek apak, jan manggalisah. Jan lu nak, lai ndak sasak ka jamban Ajil dah. Ndak. Ko aia susu dah baraia, ndak? Ndak ado baraia susu dah, ya. Manyo ka anu ciek lai kain kau. Mari sabanta di. Pacik Ajil. Cubo pacik ujuangnyo nak. Pacik di, luri-luri. Bawa kamari, bawa kamari ujuangnyo. Iyo, marilah. Ah, dah. Op, stop, tagak situ. Kamari stop lai. Op, stop. Bawa kamari aianyo, Jil. Ah, cubo pacik. Si Ajil agak panakuik, si Ajil tagak situ baliak. Siko dakek apak. Kalau ndak diituan, apak nyo nak buahnyo macik dah. Yo, Pak Jo ado injo jo kain ka dalam. Namo sia? Dafi. Dafi, ko mental kuaik. Alah barumah? Hah? Alah barumah? Alah. Alah, salamaik. Salamaik dulu. Ah, dah. Bara urang anak kini? Sudah. Anak bara urang? Balimo. Balimo. Balimo anaknyo. Sia namo tadi? Rafi. Si Rafi. Gala sia? Hah? Gala, gala. Gala. Yo, gala. Urang Minang tu kalau bini kan bagala tu. Sia gala? Oh, Kamirun. Yo, namo Kamirun. Gala Kamirun, yo ndak, yo? Pacik. Pacik sabalah kida. Nah, namo si Rafi. Lai baraia susu Rafi ka? Hah? Lai baraia ndak? Ndak. Sabab makhluk nan apak baok ko, nyo minum susu. Susunyo, aia minum susunyo, aia susu urang. Ha. Masuakan Rafi ko ka YouTube, ha. Ha. Lu nampak muko Rafi tu, ha? Nampak di urang Amerika suah. Lah. Nampak di urang Arab bagai, yo ndak? Siko Rafi, tagak Rafi siko. Caliak yo Rafi, yo. Pacik jo. Op. Apak ilangan aia ko, yo. Iduan lagunyo, permisi, pacik Rafi di, pacik. Bismillahirrahmanirrahim. Manyo korannyo baok kamari. Baok korannyo baok kamari, aia susu si Rafi akan dipiciak kalua. Yo, Pak, jan berang lo, Pak. Ambo hibur Apak tu berang lo, Pak. Baa lo caro. Iyo, iyo. Nah, pacik. Lai baraia susu Rafi ka? Indak. Biaso nan baraia tu susunyo urang abih malaia, nak induak amak-amak, yo ndak, yo? Nah, kau ndak ado baraia ka? Indak. Jo ilmu bisa kalua aia susu. Ha. Caliak yo. Bismillah. Rapi, co Rapi minum saketek, asli susu. Asli. Baa mangko bisa barubah jadi susu? Kecek papatah Minang mangatokan, wakalu wakali barang nan sarik tu diakai. Ya, Pak, ya. Baa mangko bisanyo? Ko apak buekan untuak makhluk nan apak baok ko, ya. Baa rasonyo, yo, asli susu? Iyo. Nan Rapi minum tu aia susu Rapi surang. Agak lain raso saketek, ya. Iyo, agak lain rasonyo. Baa mangko lain rasonyo, nak? Disebabkan bacampua saketek jo kajamban. Iyo, iyo, Pak, bagarah, jamban ni. Nah, Rapi buliah tagak di situ baliak. Mari apak pasang pakaian apak salengkapnyo, apak adokan kesenian Minangkabau, yaitu randai jo tari piriang. Kito mainkan pado hari ko. Nah, siap-siapkan lagunyo, It. Mari kito adokan pertunjukan nan berikutnyo, insya Allah. Iya, iya. Oh, kamarian tu, eh. Oh, aduh. Kantong ajaib tu. Bawa kamari. Ko kantong. Ah, yo kosong? Yo. Ah, tagak sabanta, iko ilang talua. Tagak sabanta. Iko bisa maambiak talua urang ko, caliak yo. Iko bisa maambiak talua urang ko, caliak. Siko tagak. Biaso situ, eh. Ambiak taluanyo baliak. Nangoan muncuang, ha. Ah, dulu ah. Ulang baliak, kaki kantangan. Kalua liak, Mak. Lah masuak di muncuang, kalua liak. Lah. Siko tagak mundur-mundur saketek. Sapihak kami ko nan datang nan sararak langkah dari rumah Sayun Lenggang Golong manuju ranah kampuang nangko. Kampuang indah katinggian di paga bukik, bakuliliang di salo gunuang, tungku tigo sajarangan. Batang karambia lain-lain, rumpuiknyo ganti-gantian. Sawah sapetak nan data, ladang satumpak nan lereng, tangah dusun batumpak-tumpak. Maijo rono parak mudo, maupiah pinang mudonyo, bak timah bungo ladonyo. Kinari bukan kinari sajo, Mak, bungo sikajuik tumbuah jo ilalang. Kamari bukan kamari sajo, ado mukasuik nan dijalang. Badia japun di Bangkaulu, pandai bakapa jo muaro. Bari ampun kami sanak jo pangulu, sambuiklah salam dek juaro. Maklumlah kami ko anak mudo matah, kok balayia, Mak, manapi-napi, ka tangah takuik di galombang, ka barek takuik dimakan buayo. Lakek pitu urang dahulu, baburu ka padang data, dapek ruso balang kaki, baguru ka palang aja, bak bungo kambang tak jadi. Dicaliak surek alah ilang, disilo pun guru alah mati. Bukan tambilang mangulampai, tambilang panggali pakuburan. Bukan mambilang tando pandai, mambilang untuak dicampak, dipasambahkan, dipanggang-panggang, digatok, dikira-kira papa, ditangguak ikan ulamo, dibilang-bilang diatok, dicurai-curai papa, dikambang si tambo lamo. Seni budayo tanah aia ndak lupuik di zaman panjajahan, kini manjadi buah pikia mak sadang dalam panggalian. Sabarih bapantang ilang, sabarih bapantang lupo, coreng di batu lah mulai ilang, lukisan timbago tingga juo. Kok batiak bana deta, lakek sali di kapalo, kok cadiak bana lah aka, seni budayo jan sampai lupo. Ujan ameh barantau urang, ujan batu di kampuang kito, namunnyo kesenian kito tetap kito cintai juo. Nah, tagak nan mudo, mari kito mainkan tari piriang di ateh kaco. Lauik kiro-kiro sacapak jalo, nan timbua Gunuang Marapi. Takana pado Rajo Mahadirajo, balayia lah inyo samaso itu, di ateh dandang yang sabuah, cukuik jo cati bilang pandai. Dek lamo dandang balayia mak di lauik Baharullah, nampak lah api takijok-kijok, di ateh bukik Langgapuri, nan banamo puncak Gunuang Marapi. Di mano titiak palito mak di baliak tong nan batali, di ma asa turun inyiak kito, turunnyo di lereng Gunuang Marapi. Basentak turun ka bawah, lah tibo di koto nagari, dipabuek sawah jo ladang, disusun adaik di karang undang, dipaku ka tiang panjang, makanan urang tigo luak. Partamo luak Tanah Data, nan kaduo luak Agam, nan bunsu luak Limo Puluah, lalu ka rantau ka pasisia, alam Surambi Sungai Pagu, sampai ka pucuak Jambi Sambilan Ruah, bahkan Durian Takuak Rajo, bahkan sampai ka Sikilang Aia Bangih. Kok dikambang amuah saleba alam, kok dipalun amuah sabun kuku, tantang nangko sabun kalam, Pulau Paco namo dahulu. Alun banamo nagari Minangkabau, alun banamo kampuang kito, a banamo kampuang kito dahulu, banamo nagari kito dahulu Pulau Paco. Pulau Paco arti kato pun nan banyak manganduang ameh. Dek talampau banyak ameh di kampuang kito, datang urang Majapahit kamari, ingin baparang jo urang awak, tapi niniak mamak kito urang cadiak pandai, ndak suko baparang. Kalau urang baparang banyak manusia mati, mangko diadokan parundiangan antaro Rajo Majapahit jo urang awak. Isi rundiangannyo, "Wahai Rajo Majapahit, daripado kito baparang, labiah elok kito adu kabau sajo. Kalau kito baparang, banyak urang manumpahkan darah, banyak anak kamanakan maningga, mangko diadokanlah adu kabau." Mangko urang Majapahit sangaik satuju. Dijapuik kabau ka kampuang halamannyo, dibaolah ka kampuang kito. Ruponyo kabaunyo sangaik gadang. Dek talampau gadang kabau urang Majapahit, mangko bacarilah aka urang awak ko. Yo mak, dicarilah kabau samo gadang, indak basobok. Dicari aka, diambiaklah kabau ketek yang sadang arek-arek manyusu. Kabau ketek yang sadang arek-arek manyusu akan diadu jo kabau gadang. Mustahil bisa manang kabau ketek ko. Tapi urang awak ko pandeka. Pandeka bukan santiang bacakak, pandeka bukan santiang mambunuah. Pandeka arti kato pandai aka. Dek pandai akanyo urang awak tadi, kabau ketek yang sadang arek-arek manyusu akan diadu jo kabau gadang, ndak mungkin bisa manang. Tatapi urang awak ko dek cadiak, tanduak kabau ketek ko dek ketek baru, mangko dibueklah tanduak dari basi. Ndak lamo kamudian ayah jo mande, dipisahkan tigo malam indak manyusu, tantu kabau ketek ko auih. Dek auih kabau ketek ko, baru dibaok ka lapangan. Tibo di lapangan, kabau ketek mancaliak kabau gadang, disangkonyo induaknyo. Kabau gadang mancaliak kabau ketek, ketek, disangkonyo bukan lawannyo. Nyo bai sajolah makan rumpuik kabo ketek tadi. Kok maaf, nyo bai sajolah makan rumpuik kabo gadang tadi. Mangko kabo ketek, diambiaklah kabo ketek tadi, dilapehan, dikaja kabo gadang. Katiko mangaja kabo gadang, yang dikaja bukan tanduak kapalo kabo gadang, tapi susu kabo gadang. Katiko nyo main susu kabo gadang, nyo sundak-sundak juo, ndak basobok susu. Akhianyo, masuaklah tanduak dari basi ka paruik kabo gadang. Cabiak paruik kabo gadang ko, dek cabiak paruik kabo gadang urang Majapahit ko, nyo bai marawuang-rawuang, di tampeknyo marawuang-rawuang, banamo nagarinyo Rao-Rao. Nyo taruih lari panjang, sajauah mato mamandang, di tampeknyo lari panjang, banamo kampuangnyo Koto Panjang. Katiko balari tadi ayah jo mande, kalua isi paruiknyo basimpurian, di tampek kalua isi paruiknyo basimpurian, lakek namo kampuangnyo Simpuruik. Katiko nyo jalan, katiko nyo balari tadi, lamahlah kabo gadang tadi, tajilapai tapi banda, dijangek-i, tampek manjangek-i kabo gadang ko, banamo nagarinyo Sijangek. Dek sakik hatinyo urang Majapahit, nyo barageh bajalan sambia marantak. Katiko nyo barageh bajalan sambia marantak, tingga sangka dari batu, tampek tingga sangka dari batu, banamolah Batu Sangka. Batu Sangka barantai batu, parak jua labuah basilang, sangkan di kapa indak lalu, kunun rakik batang pisang, manang urang awak, baru kito banamo urang Minangkabau. Lah manjadi banamo urang Minangkabau, mangko diadokan alek nagari, diresmikan dengan alek nagari, sarupo randai jo tari piriang, diadokan. Baa bantuaknyo? Jadi, kalau lagunyo, ambo cubo. Maaja tentara pandai babarih. Cuma hanyo sekedar manjagokan kok takalok. Cuma hanyo sekedar, yo mak yo, maingekkan kok lupo. Mangko dimainkan tari piriang supayo urang awak kembali maningkatkan tradisi Minang. Ndak bantuak kapatang ko ambo caliak, urang baralek mak di tapi labuah, yang diadokan bukan seni budaya Minangkabau, tapi yang diadokan goyang dangdut. Lagu-lagu dangdut, lagu-lagu barat, sahinggo tradisi Minang dilupokan. Insya Allah, dengan mangadokan tari piriang bantuak ko, untuang-untuang tabangkik batang tarandam. Ini kan lagunya. Kito cubo bagolek di ateh kaco. Bismillah. Ayo, siap. Ambiak ramuannyo. Kito ka mainjak kaco. Ambiak ramuannyo. Gosokkan di kaki. Capek saketek. Tumpahkan di piriang. Siap? Gosokkan tapak kaki. Ciek, duo, tigo. Matikan. Itu a nan bagosokkan di tapak kaki anak mudo. Yang ambo gosokkan di tapak kaki ko, Bapak, Amak, yang ambo gosokkan ko ramuan pusako Minang. Kami gosokkan ramuan pusako Minang supayo baa, supayo kaki kami indak luko. Kami gosokkan di tapak kaki supayo darah indak kalua. Sabagai antisipasi, kami gunokan syarat dan syariat. Aubenyo tu, ramuan pusako Minang. Di ma dibaok anak mudo? Ndak jauah doh, Yah, dari Malalo, dakek doh, Yah. Buliah kami mintak saketek, sabun kami main it, ko labiahnyo ado. Kalau dimasuakan masuak botol, payah awak dinyo. Agiah sajo labiahnyo kapado gaek-gaek awak lah. Eh, tunggu dulu sabanta. Ai, sinyo ko anak mudo. Buliah kami cubo saketek, buliah. A namo ramuannyo ko? Namo ramuannyo, Yah? Nah, ramuan pusako Minang. Ramuan pusako Minang ko ayah jo mandeh. Bahan-bahan pokoknyo, bahan-bahan pilihan, sarupo cangkeh, sarai, buah palo, jari angau, dasun tungga, sipadi api, kunyuik bolai, jintan itam, jintan putiah, jari angau, sipadi api, bahkan ado urek pinang, urek karambia, urek limau, panyambuah, pambuluah langkok, iko bahan isinyo. Ramuan pusako Minang, ramuan ko jarang dikaluakan. Iko baru ambo kaluakan sabagai contoh kaco perbandingan. Kami gosokkan di tapak kaki, supayo kaki kami indak luko. Buliah kami cubo saketek? Buliah. A gunonyo untuak rematik, asam urat, lacok kami pakai ubek, indak jo sanang doh. Kalau ado ayah ambo sakik rematik, asam urat, dimakan pil, dimakan kapsul, indak jo sanang doh. Kapsul pil tu rancak. Barubek ka rumah sakik hebat, ndak baa doh. Tapi kalau dapek panyakik rematik, asam urat, lah dimakan pil, lah dimakan kapsul, indak jo sanang doh. Itu bukan rematik, itu bukan asam urat. Kecek inyiak ambo, kecek uwai ambo. Ma fotonyo. Kecek baliau, sakik ko ado duo macam. Mano sakik duo macam tu, anak mudo? Tubuah kasa, tubuah aluih, panyakik biaso, panyakik tasapo. Mano kasa, tubuah aluih, panyakik tasapo, panyakik biaso. Kalau panyakik biaso, pailah ka rumah sakik. Panyakik tasapo, pailah ka toko ubek. Kalau panyakik tasapo, carilah ramuan kampuang. A ramuan kampuangnyo? Jari angau, dasun tungga, sipadi api, kunyuik bolai, jintan itam, jintan putiah, panyambuah, pambuluah langkok, ko ado di siko mah. Kaki awak lamah sabalah, tangan lamah sabalah, kencuang muncuang sabalah, bajalan bantuak ko. Alah, alah. Bantuak ko. Dibaok ka rumah sakik, indak jo sanang doh. Baa ndak ka sanangnyo? Baa ka sanangnyo? Sabab panyakik bantuak sabanta ko dikatokan mak, ditampa setan, ditampa ibilih, ditampa jin, indak bisa ka rumah sakik doh. Mangko karano itu ayah jo mandeh, cari ramuan kampuang, jari angau, dasun tungga, sipadi api, kunyuik bolai, jintan itam, jintan putiah, panyambuah, paham urang langkok, ko ado bahannyo. Ambiak tigo jari. Lah diambiak tigo jari bantuak ko ayah jo mande, gosok samo tangan. Dibacokan doanyo, uwai ambo maajakan, Bismillahirrahmanirrahim. Nan dipakai ubek Allah, nan mamakai hamba Allah, samparah jatuah ka bumi, ayat tingga di tubuah, barangkek panyakik, barakat kalimah la ilaha illallah. Artinyo, tiado Tuhan salain Allah. Sia nan tiado, sia Tuhan, siapo Allah, sia sabananyo. Baa mangko sakik awak, indak jo sanang-sanang salamo ko doh. Dek indak sanang-sanang salamo ko doh, nan awak ubek tubuah nan kasa, sadangkan nan sakik tubuah haluih. Contoh, kaki amak sakik, dapek panyakik rematik kecek awak, padahal bukan rematik. Iko namonyo jumalang. Jumalang tabagi ampek, manyo? Jumalang aia, jumalang tanah, jumalang angin, jumalang api. Balakeh mintak saketek anak mudo buliah? Ko labiahnyo ado. Kalau ambo masuakan ka botol, payah awak dinyo, eh. Ambiak tigo jari, gosokkan di kaki. Ambiak tigo jari, gosokkan di pinggang. Ambiak tigo jari, gosokkan di kuluak. Dima taraso sakik, di situ awak gosokkan. Nah, agiah sabalik. Rai jabarai. Geser-geser ayah ka bawah. Kemudian ayah punyo kaki. Permisi ya, lah bagosokan, Ik? Lah. Alah, ya, mari ambo uruik sabanta. Ambo naiakan paruik ayah ka ateh baliak, ambo pelokan bagian pasandian baliak. Cubo ayah ambo manilantang. Tu caliak, kaki nan lamah, kaki nan sakik, lutuik nan ngilu-ngilu, lah co barubek, indak jo sanang-sanang doh. Ah, panyababnyo? Panyababnyo ado jumalang. Jumalang ko tabagi ampek, jumalang aia, jumalang tanah, jumalang angin, jumalang api, panyakik biaso, panyakik tasapo, alias kataguran. Itu panyababnyo mah. Baa bantuaknyo? Mari kito buktikan. Ini kalau Iyo atau indak? Jumalang aia, jumalang tanah, jumalang angin, jumalang api, jumalang yang dikatokan pado kaki yang bangkak ko mah. Kalau indak ado jumalang, inyo ndak bangkak doh. Tando ado jumalang, inyo mambangkak kalua, ma sabalah lain. Caliakan. Jan beko tambo sabeko mah. Iko dunia akan mangatahuinyo lo, Mak, ambo masuakkan ka channel YouTube. Iyo, Mak. Kadang-kadang awak ndak picayo namo rematik, rematik, rematik jo kecek awak. Padahal jumalang. Ko bantuaknyo. Kalua bantuak bola pingpong, kalua bantuak talua itiak, kaluanyo mambangkak bantuak ko. Iko panyababnyo awak salat di musajik, duduak antaro duo sujuik, mambaco atahiyatul. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah, Allah. Iko nan kateh dulu mande. Apa penyebabnyo? Jumalang. Pinggang awak sakik. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman sami ala ala. Sami ala ala. Si o si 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 mi da. Ambiak minyak gosok ramuan pusako Minang ko. Ambiak ramuan pusako Minang ko. Lepoan di bagian pinggang, lepoan di bagian kaki. Jumalang, insya Allah baik. Duduan ayah tu baliak. Duduan ayah tu baliak. Kaki nan kareh ko lentur lalu teratur. Ma buktinyo? Ko buktinyo. Iduan lagunyo Desi atau Uni Emi. Sigap. Ko nan kareh ko lunak baliak. Sambia lalok dilipek kaki, ndak sumbarang urang bisa doh, yah. Sambia lalok dilipek kaki, disebabkan jumalang lah kalua. Kalau ndak picayo, anak mudo malipek kaki sambia lalok, alun tantu bisa lai. Tapi baa mangko urang gaek ko bisa? Sabab jumalangnyo alah ambo kaluaan. Ko buktinyo ayah jo mande, ko ramuan pusako Minang nan bisa mangaluakan jumalang. Ko nan kaduo. Baa mangko bisa ambo lipek bantuak angko salapan? Sakali ambo agiah tahu mah, nan manyanangan panyakik ko bukan ubek, nan manyanangan tetap Allah. tapi sasuai syariat jo panyakiknyo. Kadang-kadang, Mak, kaki awak parah sakiknyo. Diambiak sajo aia putiah, memang bisa sehat kalau ubek yang lain ndak ado. Tapi kalau ado ubek yang lain, Mak, nah, pakailah ubek yang lain. Dibacokan Al-Fatihah, sabun mamakai ubek ko, ya. Sabab sakalian induak doa Al-Fatihah, gosokkanlah, insya Allah, kini Amak gosokkan, kini sanang, indak bisuak doh. Kami ndak picayo anak mudo. Leponglah ubek ko, ambiak sakali lai. Tumpahkan. Kini Amak bacokan Al-Fatihah, kini sanang, indak bisuak doh. Kami ndak picayo, pakai kini, Mak. Buka ni, Mi. Kita tes, buka kakinya. Ini kan lagunyo. Kita buktikan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayah ambo duduak baliak, Ayah. Ambiak tigo jari. Baco Al-Fatihah dalam hati, gosokkan di kaki. Insya Allah. Ambiak kursinyo, Nemi, kaluakan jumalang di bagian pinggang ayah ko. Kaluakan jumalang pado bagian pinggang. Permisi, mari kito buktikan. Kaluakan jumalangnyo. Baa bantuak jumalang, baa caro mangaluakan jumalang, dakek-dakekkan kamera. Buliah bisa urang lua pun tahu. Indak sajo urang awak yang tahu, urang rantau pun bisa tahu. Perantau Jakarta, perantau Lampuang, perantau Bengkulu, perantau Jambi, perantau lua nagari, agar bisa tahu yang dikatokan jumalang. Ko bantuak jumalang, Ayah Mande. Tadi lah dikaluakan di kaki, ko jumalang pado bagian pinggang. Nyo mambangkak bantuak batu kerikil, darah mati, darah tasumbek, darah indak lancar. Alhamdulillah, lai ado apak marantau. Baru sabulan tingga di rumah. Pai marantau apak ambo. Baoklah ramuan ko ka rantau urang. Insya Allah, dijaso sabagai oleh-oleh. Kaluakan jumalangnyo. Taruih, ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan, sambilan, 10. Ayam sabitah, ayam kadiah, tubuah aluih, tubuah kasa, dima lalok di andoan, siak sabananyo, areh alun, kurusi alun, narako alun, sarugo alun, Allah alun banamo Allah, Tuhan alun banamo Tuhan, mangko bangkik kalimah hu, hu ayatnyo tigo, alif, dal, mim, a Allah, dal ada, mim Muhammad, ado Allah jo Muhammad, kun fayakun, diciptakan manusia, diagiah namo manusia tadi, Adam, kapanjangan Adam, alif, dal, mim, a Allah, dal ada, mim Muhammad, ado Allah jo Muhammad, mangko ditapuah Nabi Adam, kito cucu Nabi Adam, kito cucu Nabi Adam, umat Nabi Muhammad. Mangko karano itu ayah jo mande, ambiak ubek ko, tapi jan lupokan Allah, bacokan Al-Fatihah. Siko tagak. Dakek kamari. Dakek sampiang lah siko. Kuah. Nampak lah? Supayo urang rantau pun tahu. Supayo ubek ko pun dikenal samo urang rantau. Kapatang ko ambo baok ubek ambo ko, ayah jo mande, ka daerah Pasaman. Bisuak kalau masuak di YouTube video ko, ayah jo mande, insya Allah urang Pasaman pun tahu bahwa ubek ko bisa mangaluakan jumalang pado bagian kaki atau bagian tangan. Lain mode ko kaki tangan awak, ah. Kaki awak bantuak ko, ah. Pakailah ubek ko, ah. Insya Allah sanang baliak. Tutuik. Anak mudo, kami urang padusi bisa dikaluakan pulo? Bisa. Uni Emi. Co kaluan panyakik etek awak yang duduak di kursi. Ko minyak uruiknyo. Ko minyak uruiknyo. Kaluakan panyakik jumalang awak. Masuakan ka piriang minyak gosoknyo. Sabanta ya. Jan ayah pai dulu. Kaluakan jumalang. Baok ka situ putui. Kaluakan jumalangnyo. Lah kalua jumalangnyo beko. Apa kamera? Teskan caliakan. Ko bantuaknyo mah jumalang. Ado jumalang aia. Ado jumalang tanah, ado jumalang angin, ado jumalang api, ado panyakik biaso, ado panyakik tasapo, ko bantuak tasapo. Dak ota doh, Mak. Caliak. Gara-gara Mak dak pai yasinan, iko panyababnyo. Gara-gara dak sumbayang bajamaah, iko panyababnyo. Gara-gara Amak dak pai baralek, iko panyababnyo. Wah. Oh, nampak nan bangkak lah. Gara-gara etek ambo duduak di kursi, iko panyababnyo. Urang tagak, awak duduak dak talok, tagak lamo, iko panyababnyo. Lah, nah, jadi jumalang ko ayah jo mande, alias panyakik tasapo, jumalang namonyo. Jum, jum bahaso Sesuak, jin bahaso awak. Jin aia, jin tanah, jin angin, jin api, ko bantuaknyo. Lah kalua dari tubuah awak, ikolah hasilnyo. Diminum ureknyo, supayo barasiah urek ko, supayo barasiah darah ko. Ko ureknyo. Agiahan ka etek ko ciek. A namonyo anak mudo? Urek kayu rimbo. Urek kayu rimbo ko ayah jo mande, insya Allah bisa untuak mambarasiahan darah. Urek kayu rimbo ko bisa untuak mambarasiahkan panyakik atau bisa manyampaan panyakik. Baiak pun di paruik, baiak pun di darah, baiak pun di pasandian. Agiah etek awak ko. Agiah etek awak tu. Mas sagaleh leh. Ya, untuak ayah sagaleh. Iko tadi ubek lua, ko ubek bagian dalam. A gubek dalamnyo, gubek dalamnyo urek kayu rimbo. A gunonyo untuak mambarasiahan darah, untuak mambarasiahan ginjal, jantuang badabok, angok sasak, awak sakik maag, awak sakik jantuang, awak mandapek panyakik kanker, awak mandapek panyakik haid ndak lancar, mandapek panyakik gulo, diabetes. Ndak gilo doh ya? Gulo, gulo. Nah, randam urek ko minum. Ko ayah minum. Baco bismillah ya. Kok dapek doanyo, bismillahirrahmanirrahim. Nan dipakai ubek Allah, nan mamakai hamba Allah. Samparah jatuah ka bumi, ayat tingga di tubuah, barangkek panyakik, berkat kulimah, la ilaha illallah. Minumlah. Ambo pun minum, minum. Bismillah. Minyak gosok dibacokan Al-Fatihah. Baru digosokkan di bagian kaki. Abian ya, ado ya? Abian sadonyo ya? Untuak usus buntu, sakik maag, jantuang badabok, angok sasak, mandapek panyakik yang dikatokan lever, maupun panyakik kanker, haid ndak lancar bagi kaum parampuan, ado katiak babaun, angok busuak, atau mangatokan panyakik diabetes, atau panyakik gulo, randam urek sabanta ko. Minumlah, insya Allah, paruik awak barasiah. Ado uda ambo, pai marantau ka rantau urang, lah 10 tahun, lah 6 tahun, ndak pulang-pulang, nyo pulang sabanta, baliak-baliak, nyo pai marantau, nyo pulang sabanta, babaliak-baliak, dek babini di rantau urang. Kalau ado anak awak bantuak tu, babini di rantau urang, maleh nyo pulang, bisa jadi anak awak tamakan cirik barandam, ramuan pakasiah, aia bakeh mandi urang. Nah, tatutuik pintu atinyo. Randam urek ko minumlah, kalua lewat BAB hitam kaluanyo. Insya Allah, santiang untuak paruruah, sabab ambo lah mangalaminyo, ya. Alhamdulillah, urek kayu rimbo, bacari di rimbo gadang. Anak mudo, buliah kami bawa pulang? Buliah, tapi tunggu sabanta. It, ma, ubek mato, bawa kamari ciek. Ko ado pulo ubek mato. Ambiak urek tu baliak. Ambiak urek tu baliak. Ko ado ubek mato. A isinyo ko, urek kayu rimbo. Ubek mato ko nan baisi aia kalundang, aia tabu itam, aia kundua batang, aia mato aia. Santiang untuak mambarasiahan mato katarak, mato baraia, mato sirah, atau mato kabua. Baa caro mamakainyo? Erik, di siko tagak putuih. Manyo ubek, manyo, oh, panjaiaknyo. Bawa kamari. Cucuak bagian kapalo dulu, titiakan di mato ayah ko. Mato kabua, insya Allah tarang baliak. Titiakan di mato ayah ko. Sigap. Titiakan di mato ayah. Mato nan kabua, insya Allah tarang baliak. Ko buktinyo ya. Mato kabua, mato baraia, mato lamur, mato bermasalah. Kadang-kadang mato tu mandapek panyakik rabun sanjo. Ado mato dikatokan mato tasapo bagai. Ambiak urek ko, Mak. Ambiak aia ko. A namo aianyo? Aia kalundang, aia tabu itam, aia kundua batang. Ikolah panyababnyo, Mak, mato dek kabua, awak maleh mambaco Al-Quran. Baa ka mancaliaknyo huruf kalau mato kabua? Awak ka mambaco Al-Quran, mato kabua. Awak ka pai marantau, awak ka pai ka Bukittinggi, awak ka pai bajalan-jalan bagai, mato kabua. Awak ka balapau, baa awak ka manyansuang pitih urang kalau mato kabua? Paralu bana mato ko. Nah, iko ubek mato, mambarasiahkan katarak mato, titiakan di mato, mato kabua, insya Allah tarang baliak. Kami indak picayo, anak mudo. Mari kito buktikan. Titiakan di mato. Titiakan di mato. Nyo kalua beko tu, Mak, bantuak kasiak. Nyo kalua bantuak katarak. Oh, wajar sajo, Mak. Baju kumuah dicuci, kain saruang kumuah dicuci, baju kumuah dicuci, gigi kumuah digosok, badan awak kumuah disabuni. Mato lah kanai kabuik di jalan, lah kanai asok di rokok, lah kanai kabuik di sawah, di ladang bagai. Mak, ndak pernah dicuci. Lah, mangkonyo mato tambah lamo tambah manguniang, tambah lamo tambah yang bakatarak, tambah lamo tambah sirah. Ado katarak di mato, dibawa ka rumah sakik. Ndak saketek pitih untuak mambayia doh, Mak. Untuak samantaro, ambiaklah ubek mato ko, titiakan di mato, isinyo aia kalundang, aia tabu itam, aia kundua batang, aia mato aia, bukan aia aqua, aia mato aia yang bacari di ma mangalirnyo nan partamo tadi, di situ basauak, bagabuangkan jo aia kalundang, jo aia tabu itam, jo aia kundua batang, sainggo sajuak di mato. Insya Allah, katarak mato kalua di ubeknyo. Anak mudo, buliah ka mintak saketek? Buliah. Alhamdulillah. Ip, agiah apak ko sabungkuih ureknyo dulu, Pak. Ko, Pak. Ko ambo agiah sabungkuih. Urek ko beko masuakan ka dalam galeh sadolahnyo, Pak. Lah pamasuakan ka dalam galeh sadolahnyo, siram jo aia angek. Lah aia siram beko jo angek, lah agak dingin, tolong minum waktu pagi sagaleh. Waktu sore sagaleh salamo 7 hari, tambah-tambah aianyo. Duo kali sahari, yo. Untuak jantuang, untuak paru-paru, untuak usus, untuak diabetes, untuak kanker, untuak haid nan lancar, atau BAB kurang lancar, atau paruik paneh, atau mangatokan paruik bangkak. Randam urek ko, minumlah duo kali sahari. Kemudian, ko ubek mato, yah. Ubek mato ko ayah titiakkan di mato ayah duo kali sahari, pagi malam, pagi malam, pagi malam, duo kali sahari, sahinggo barasiah mato ayah. Habiskan saboto ko, tapi tunggu sabanta, yah. Cubo ayah ambo mancaliak ka muko. Mancaliak ka suok, yah. Mancaliak ka kida, yah. Kini ambo tanyo ka ayah ciek, nan ma nan tarang mato ayah tadi pado kini? Nan ma labiah barasiah mato ayah tadi pado kini? Nan ma labiah ringan mato ayah tadi pado kini? Nan ma labiah ringan? Ha? Ringan kini. Ringan kini. Basuluah jo matoari, bagalanggang mato urang banyak. Tapi dek siang, Mak, nah, kini dek malam, basuluah jo lampu, bagalanggang mato urang banyak. Iyo barasiah mato ayah? Iyo tarang mato ayah? Alhamdulillah, titiakkan duo kali sahari, habiskan ubek ko saboto salamo 15 hari. Buliah mamakai laki bini, kok dapek laki bini mamakai ubek ko, insya Allah, 15 hari baduo mamakai cukuik ko, yah. Alhamdulillah, ko untuak ayah ciek lai. Kemudian cubo ayah ambo tagak, yah. Cubo ayah ambo tagak, kursi ambo ambiak. Kemudian ayah ambo madok ka muko, siko ayah tagak dakek ambo, yah. Cubo kaki ayah bantuak ko, yah. Ciek, duo, tigo, sabalah kida, yah. Sabalah kida. Ciek, duo, tigo, tangan ayah bantuak ko. Ciek, duo, tigo, kaki tangan kanan. Ciek, duo, tigo, kaki pinggang ayah bantuak ko. Ciek, duo, tigo. Lai taraso ringan, yah? Alhamdulillah. Nah, untuang-untuang jo bana sanang jasmani, sanang rohani, sehat tubuah kasa, sehat tubuah aluih. Nah, terima kasih, yah. Buliah tagak situ baliak. Terima kasih. Anak mudo, buliah kami bawa pulang minyak gosoknyo. Kami yo sabana sakik, pinggang kami yo sabana ngilu. Bara saboto minyak uruik ko, bara saboto minyak gosok ko? Alah tahan siko di muko. Saboto ko kalau ambo jua, Mak, di rantau urang. Manyo minyak gosok. Ko bantuak bungkuihnyo. Ko bantuak isinyo. Gadang botonyo 500 cc. Banyak isinyo satangah kilo. Di siko ado foto ambo. Kok takuik kanai kicuah beko, ko foto ambo. Kok takuik kanai kicuah jo ambo, ko alamaik ambo. Kok takuik kanai kicuah beko, ko nomor telepon samo nomor WA ambo. Telepon ambo, ambo tingga di Malalo. Pai ziarah ka Malalo ka tampek Uwai 50. Insya Allah basobok di ambo, gala ambo Datuak Mudo. Anak mudo, bara saboto minyak gosok ko, urek ko, urek paruruah ko, buliah pulo kami minum, buliah. Bawa kamari mejanyo, setoran di situ. Bara sabungkuih, anak mudo, kami ingin mambawa pulang di siko latakan. Kalau ingin apak mambawa pulang, ingin amak mambawa pulang, ingin etek mambawa pulang, manyo kotaknyo bawa kamari, pacik kotaknyo. Kalau sabungkuih minyak gosok ko, kalau saboto minyak gosok ko bara jua biasonyo? 100. 100. 100 ribu rupiah saboto. Kalau urek ko bara sabungkuih bajua? 50. 50. Ubek matonyo mah. Ubek mato bara bajua saboto biaso? 50. 50. Sadonyo ko bara? 200. 200. 200 ya. Pak, saboto minyak gosok 100 bajua. Nan urek sabungkuih bajua 50, santiang untuak paruruah. Nan ubek mato pun 50. Sapaket ko ambo jua biasonyo mande, haragonyo 200 ribu rupiah. Baa mangko maha bana, anak mudo? Isinyo minyak cangkeh. Isinyo minyak cangkeh, minyak sarai, minyak buah palo. Itu nan maha. Minyak sarai sakilo, Mak, 170. Minyak buah palo 900. Maaf, minyak buah palo haragonyo sajuta labiah. Minyak cangkeh 900. Anak mudo, hari ko bara bajua minyak gosok ko, 200 juo bajua? Indak. Indak 200 ambo jua tu, Mak. Nan ambo jua hari ko, Mak, bialah kuah tatunggang ka nasi, nasi ka dimakan juo. Jan dijua 200. Jan dijua 300. Jan dijua 150, ndak usah. Kuah tatunggang ka nasi, nasi ka dimakan juo. Mak, oleh-oleh dari Pandai Sikek. Hanyo minyak gosok yang dikatokan jo urek kayu rimbo. Bara sapaket ko? Sapaket ko ambo agiah haragonyo cuma, lah cukuik isinyo? Minyak gosok, urek, ubek mato, Hari ko jan dijua 150. 140 ndak usah. Nan kayo balanjo, nan bansaik balanjo. Kapatang babukak di Pasar Sore, yaitu di Pasar Sore namonyo di Jambak kapatang babukak. Alhamdulillah, urang siko tadi ado mancaliak ambo kapatang. Demi Allah, barabuik kapatang urang maambiak. Tadi mintak manambah lo urang baliak, mintak diantaan, bisuak ambo antaan lo ubek limo paket lai, atau 10 paket lai lah. Alhamdulillah, sakali gaib, jan dijua 150. Tunjuak tangan, bukak suaro, nan kayo balanjo, nan bansaik balanjo, sapaket ambo agiah harago cuma 100.000 rupiah. Lun mamakai minyak gosok, ya. Minta maaf sakali ambo ulangi. Al-Fatihah. Jan lupo. Induak daripado sakalian doa. Al-Fatihah. Bacolah Al-Fatihah. Insya Allah, nan biso pumpuang, nan sakik sanang. Insya Allah, barakaik ubek amak pakai. Awak biaso balanjo ubek kian kamari, ndak basobok rueh jo buku. Kabanyakan awak ko mandapek panyakik jumalang. Baiak jumalang aia, baiak jumalang tanah, baiak jumalang angin. Jumalang aia bagi urang karajo di sawah. Jumalang angin bagi urang karajo di oto atau di Honda. Bagi urang mandapek panyakik jumalang tanah, karajo di ladang. Jumalang api, urang nan acok karajo di bagian dakek api, di dapua. Yo, Mak, yo, urang lapau dapek panyakik jumalang api. Jumalang tanah, iyo di ladang. Jumalang aia, iyo di sawah, di lauik, atau di batang aia. Satiok ari, kaki sakik, badan ngilu-ngilu. Dapek panyakik jumalang aia, arti katonyo, dapek panyakik antu aia, Mak. Antu aia ko jumalang namonyo, Mak. Masuak ka tubuah manusia, tibo di pinggangnyo sakik, tibo di paruiknyo mual-mual, tibo di kakinyo ngilu-ngilu, tibo di kapalonyo kadang nyut-nyutan. Awak mandamam, ambiak minyak gosok ko, tapi jan lupo Al-Fatihah. Lah mambaco Al-Fatihah, gosokkanlah minyak gosok. Jankan itu lai ayah mande, lai ado amak kailangan. Nah, cincin amak kailangan, HP kailangan, atau kunci rumah acok lupo. Nah, atau kunci Honda acok lupo dek awak, kailangan awak, ndak paralu amak pai ka dukun doh. Baco Al-Fatihah banyak-banyak, insya Allah dapek nan basobok baliak nan dicari tu mah. Picayolah. Nan kaduo, kalau mambaco Al-Fatihah satiok mamakai ubek ko, insya Allah lamo jo lambek kaki amak jo bana sanang di ubeknyo. Lah, insya Allah. Al-Fatihah jan lupo, Mak, satiok mamakai. Kapatang ambo buka, Mak, di Pasar Sore, yaitu di Kampuang Jambak, di Pasar Jambak. Alhamdulillah. Caliak kaki ni lai ndak luko. Siko tagak Desi. Siko, siko. Lai ndak luko. Alhamdulillah, lai ndak luko doh. Eh, nak mudo, kaconyo mungkin basah supayo maja. Demi Allah, ndak ado basah doh, Mak. Sabanyak ko kaco ka diasah, bantuak ndak ado karajo nan lain, eh. Yo, Mak, sabanyak ko ka diasah kaconyo ka supayo maja. Jankan iko lo, Mak, ladiang ambo pakuan ka tangan, tangan ndak luko doh. Ndak picayo? Iyo lagunyo, ambiak ladiangnyo, bawa kamari. Andai, sakik. Ko darah ndak kalua doh, Mak. Siko, siko tagak. Andai. Ayolah. Ah, buka, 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 buka. Angkek, angkek, angkek. Cabuik, cabuik lah. Ah, jadi takan tu. Angkek, angkek, kateh. Ai, indak kaki doh, ladiang ko angkek kateh. Ah, ladiang. Ko kalua darah awak. Cabuik lah, cabuik. Cabuik, cabuik lah. Andai. Andai, andai, cabuik, cabuik. Ah, andai, andai. Sumbiang ladiang ni, yo. Ladiang sumbiang baa lo nan bagian ko. Tantu iyo ndak badarahnyo doh. Urang lah iyo lo kecek urang tu, ha. Ladiang sumbiang bagian. Sia bagian? Jan, alah, alah. Ambo, Pak, kalau seandainyo ladiang asli, ndak lo talok dah, Mak. Yo, banyak karajo nan lain deh, Mak. Iko ni kecekkan urang, Mak, urang Minang tu pandeka. Pandeka itu bukan santiang bacakak. Pandeka itu pandai aka. Ka badarah lo tangan mancari pitih, anti se lah mancari pitih leh, Mak. Lalok se rumah ka parak ancak lai. Yo, Mak, ka badarah lo tangan. Ka ditanyo lo tangan. Ah, ndak urang Minang tu, Mak. Urang Minang ko cadiak. Yo, Mak, yo. Pandeka, artinyo pandai aka. Lah. Pisau sumbiang, pisau jo bana doh, Mak. Ko ado lo mau caliak urang, Mak, dikikuan ilianyo. Ndak baa doh. Hanyo lalu beko tu. Antua pitih lai. Kenapa? Lah, datang ka balakang. Alhamdulillah, ko sampai bagarah ko ya, ha. Jan bangih lo ndak? Nah, simpan ka balakang, mari ambo mainkan nan kaduo. Tarimo kasih ayah ambo nan lah balanjo. Tarimo kasih amak ambo nan lah balanjo. Etek ambo, ayah ambo, uda ambo, tarimo kasih banyak. Untuang-untuang sasuai ruweh jo buku. Sanang jasmani, sehat rohani, sehat tubuah kasa. Ubek ko, Mak, bisa pulo untuak panyakik yang dikatokan 4L. Mano panyakik 4L ko dah? Latiah, lesu, loyo, lunglai. Latiah, lesu, loyo, lunglai. Sakali lai. Latiah, lesu, loyo, lunglai. Lah, nan latiah, yang lesu, yang loyo, yang lunglai, tu minyak gosoknyo tadi. Kami ndak picayo doh, nak. Permisi, ko mambuktikan. Ma, kain tali ciek. Kain saruang bawa kamari. Co, pacik sabanta, nak. Ujuangnyo. Bisa ndak? Ndak, alih duo tangan. Ah, tu. Angkek sakuat tanago. Tes. Sakuat tanago. Angkek, angkek, angkek. Mak tanago nak tu. Ha. Ambiak alihnyo. Nan katigo, gendong sabanta. Tangan ka balakang kaduo-duonyo. Ah, tu. Tagak. Tagak, tagak, tagak kok kuat tu. Ah. Ndak muah dah. Ndak. Eh, tadi ya kecek amak tu. Amak di balakang tu, ah, keceknyo. Siko tagak, ah, keceknyo. Yo, mato pagunjiang. Pagunjiang, ado pagunjiangnyo. Yo, awak di pagunjiangnyo. Awak di pagunjiangnyo, ah, keceknyo. Sagan nak nyo iko. Ndak baa doh di kampuang awak ko bajilah-jilah nan iyo, iyo, nan indak. Sabuik sajolah kecek amak tu. Yo, mak tu ngecek-ngecek aib, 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 tu. Aib, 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 apo? Ah, kecek amak tu aibnyo. Yo, anu, ceknyo tadi, nah, tu. Caliak dari kau tu. Ndak ado gitu doh. Beko dijuanyo nan rancak. Tu dijuanyo palasu. Ari patang ado nacok kanai di pasa. Ado beko caliak di siro itu lah mambali lah. Oh, itu keceknyo. Dicubuanyo nan rancak, dijua nan palasu. Itu keceknyo. Oh, gitu. Ambo dah dari Malalo kamari ndak pai mangicuah. Ambo tek dari Malalo kamari ndak pai manipu urang, yo. Jan takuik, caliak ruang mato ambo sampai ka jantuang ati ambo, bah. Insya Allah, putiah kapeh buliah caliak, putiah ati bakaadaan. Ah, kaadaannyo, pinjam punyo urang nan alah mambali. Alah pulang. Alah pulang, baa lo ka mintaknyo. Urang lah mambali nan tagak siko. Pinjam punyonyo, jan beko lain bacubo, lain pulo bajua. Punyo dua tu buliah jua. Nan balakang ko buliah jua, bak mari. Jan beko bacubo nan nomor satu, bajua nomor sapatu. Untuak yo digegehnyo kotak supayo ndak bisa dibukak. Ah, bukak kini. Capek saketat, ambiak pising. Eh, pising. Gunting. Cepat saketat. Ah, lama banar kamu ini. Oh, lama banar. Alah, alah. Ambo lamo, Pak, di rantau urang. Yo, Mak, yo. Di ma marantau salamo ko, nak mudo? Alhamdulillah, di daerah Sulawesi Selatan. Eh, jauah. Nah, kalau dibagi urang yang acok marantau ka Malaysia, dakeknyo baru tu. Yo, Mak, yo. Kalau Sulawesi, dakek baru tu, Mak. Permisi. Ambiak ciek, nak. Ambiak saboto tu. Alhamdulillah. Punyo sia lah? Uni nan rancak, uni rancak. Lai bapuji bini urang, lampang lakinyo lah. Kalau amak nan rancak tu, sabuik ndak ado, ndak ado nan cemburu dah. Kalau uni tu jan. Oh, sakampuang, masya Allah, nauzubillah. Ko punyo ni ambo ni, yo. Nah, jan beko lain bacubo, lain pulo bajua. Di lua samo mereknyo, dalam pun samo mereknyo. Kemudian, ko foto ambo ado, alamat ado, Malalo, kemudian nomor WA. Nah, lah, iko isi sarai cangkeh buah palo. Di ma babali? Sarai ambo bali, Mak, di Pasaman. A namo kampuang di Pasaman, tampek urang maulah sarai? Jalan ka Simpang Tonang. Jalan ka Simpang Tonang, di situ urang manjua sarai. Bara sakilo? 170. 170 sakilo. Ha, kuah, sarai cangkeh buah palo. Nah, kocok dulu sabalun dipakai. Ko punyo uni tu, yo. Kemudian, co, digosokan di tangan. Sia namo tadi? Ito. Lontong. Eh, sia, sia? Lito. Lito. Yo. Gosokkan di tangannyo. Cako Lito bisa manggendong apak duo tangan. Jo jari tadi bisa? Ndak. Jo tunjuak tadi bisa? Ndak. Jo pinggang tadi bisa? Ndak. Gosok ni. Gosokkan sabalah. Lah, gosokkan di pinggang. Atas pinggangnyo. Lah, co jongkok cito. Jongkok. Tadi ndak bisa manggendong apak dah, yo? Tes duo tangan. Itu kan lagunyo. Rapean tangannyo, panggang kakinyo. Eh, pinggangnyo lah kuaik, kakinyo dak ado gosokan doh. Ati bantu-bantu aku jalan, ha. Aduh, aduh, aduh. Gosoklah kakinyo. Aduh, aduh, soi. Dia pinggangnyo lah kuaik, Pak. Kakinyo indak tu bantu jalan, ha. Jan buka lo sarawanyo, kalensengan sarawanyo tu. Ha, tu. Dia kuaiknyo, Pak. Ba mangko kuaik. Ko, Pak. Gosok minyak gosok ko, Pak, tanago batambah. Data je lo, Pak. Bukti, fakta. Iko ndak sulap doh, Pak. Bukti dan fakta. Anak ketek lamah bisa kuaik. Lai ado anak ketek kuruih kariang so badannyo. Gosokkan minyak gosok ko ni, satiok ka lalok di tangannyo. Ko bantuak anak awak lah, indak? Cucu awak kadang-kadang di rumah ko caliak. Kuruih kariang, tu caliak, kuruih, kuruih, caliak, kecil. Wah, suka itu. Kuruih, apa? Kuruih, ha. Kuruih, kuruih, kuruih. Banyak kuruih-kuruih, ha, kuruih, kuruih. Baa mangko kuruih? Sabab zaman kini dak ado bauruik-uruik lai. Lah kusuik ureknyo, ha. Ureknyo lah kusuik. Tu mangkonyo ndak namuah anak ketek ko badannyo naiak, disebabkan uruik ko ndak ado ditradisikan di Minangkabau ko lai. Kalau dahulu uruik ko ditradisikan, dibiasokan, uruik-uruik, tukang uruik di kampuang ko laku dahulu. Kalau kini ndak ado. Itu taruih se, Mak, ya. Mangko kan itu, nah, ndak namuah naiak badan. It, punyo sia santa lah. Uni tu, oh, tu mayo. Ganti punyo uni tu yang baru. Iyo, encak ganti nan baru ubeknyo. Kan ubeknyo nan pakai sabanta ko untuak si Cito, ha. Iyo, nan baru tu, jua. Nan baru tu ganti ubeknyo, liak. Ha. Nan kotak baru kan? Iyo, nan kotak baru ko, iyo, inyo liak. Iyo, iko. Iyo, Allah, Allah. Manyo, labiahnyo ko. Wah, nan baru tibo. Mintak saketek surang gosokan kini di pinggang ni. Caro maambiak, nak mudo lah kami pakai tadi, ndak ado taraso apo-apo doh. Acip. Lah kami pakai tadi, ndak taraso apo-apo doh. Tantu iyo ndak taraso apo-apo doh. Amak so makai, apak so makai tadi bantuak urang babaso. Ambiak saketek. Tunjak leh. Angke taraso doh. Ambiak saketek, tunjak leh. Adi malu ka tarasonyo. Ah, iyo. Ado anak gadih, intunyo. Ih, alah. Alah, alah. Ilo ka sanang aja. Ambiak minyak gosok ko, lepongan jo tangan tigo jari. Lah, gosok ka tangan awak. Kok ado awak darah tinggi, gosok di kuduak. Pambangih, pambirang, atau lutuik sakik, gosok lutuik. Kok pinggang sakik, gosok di pinggang. It, kok labiahnyo ado. Agiah marato sadonyo. Rai cabarai, perai, capek saketek. Itu kan lagunyo. Insya Allah, anak ketek ko sanang anggoto badan di rumah. Capek desi. Agiah sadonyo. Cito. Nah, satu banyak. Lutuik sakik, pinggang sakik, gosoklah. Matikan. Alhamdulillah. Tarimo kasih, nan lah balanjo latak HP di ateh.